Avanersuarmioq minik pillugu soqutiginnillutik allaaserinnittartut inuit ilaat uani aallakaatitami sammitsiassavarput, ateqartoq Ken Harper. Ken Harperi akilinermi illoqarfimmi assigiinngitsuni ilinniartitsisutut aallarnisaasutut, historikeritut, oqaatsinut ilisimatuutut kiisalu siunnersortitut sulisarsimavoq. Maannakkullu akilinermi Iqalunni niuertarfiuteqarluni niuertutut sulilluni. Ken Harperi atuakkiortorsuartut immikkut tusaamasaanngilaq. Taamaattorli atuakkiaa Avanersuarmiup miniup Amerikami inuuneranit qanorlu atugaqarsimaneranit allagaasoq ateqartoq Give Me My Father's Body immikkut ukiuni kingullerni Canadami, Amerikami kiisalu Europami ilisimaneqaatigillualersimavaa. Sumiilliuna nammineq inuttut Avanersuarmioq minik tusaamaqqaalersimavaa? 1977 Qaanaamiippunga sivisuumi upernaakkut. Taama kalaalermut pulaartarpunga. Ikinngutiga taanna maanna Sisimiumiuuvoq, Ulrik Lennert. Taama tassamani handelscheffiuvoq Qaanaami. Pulaartarpara taamani. Aperivaanga tusaamaneqarmanga aamma minik pillugu. Akivara naamik, minik tusaamanngilara. Taama Ulrik takutimmaanga Gustav Olsenip atuagalianga, 1909-mi atuaganngorpoq, ila his diary, daybook. Allarsimavoq septemberimi umiarsuaq Jeanimi atilik tikippoq, piuli ikajoriartorlugu. Aamma ilaavuvoq minik kalaaleq. New Yorkimiippoq sivisuumi. Aamma taama septemberi 1909 uterpoq nunaminnut Thulemut. Taama taanna siullerpaanngummat minimmik tusaarlunga. Taama utoqqanik Qaanaarmiunit aperiqattalerpunga, ila taassuma kingorningagut. Aperiqattarpakka utoqqaat minik pillugu qarimanngimagaata. Aamma ittuunerpaat, ila utoqqarnerpaat, taakani Qaanaami taamani. Assut nalunngilaq minik pillugu. Amaunnalik, imiina, qisuq, inuutersuaq, tamakkua maanna tamarmik piteqarunnaarpoq, tupungajuq tamarmik. Kisianni taamani aperiqattalerpakka minik pillugu, aamma eqqaamaneqarpoq tamarmik minik pillugu. Taava isumaliorpunga minik paasinerorusurlunga. Immaqa qanoq piniarmagama nalullunga kisianni paaserusulaarpunga minik pillugu. Nalugama atuaganngorniarmagaat imaluunniit short article-nngorniarmagaat qanorkia kisianni paaserusulaartunga minik pillugu. Soormita? Minik unikkaanga, ila minik's history. Atuagamiinngitsoq taamani. Allarsimajoqalerpoq naittuni. Avannaarmiumi 1960-ikkunni. Aamma naittumi Jørgen Fleischer aamma allalaarsimavoq minik pillugu. Kisianni tuluttut allarsimasuumik peqalaarnngitsoq. Taava qanoq kalaallisut oqarniarpunga. Tuluttut oqarsinnaavunga, I became quite fanatical about learning the true story of Minik. Taava paasivallaalerpunga Minik pillugu isumaliulaartunga atuaganngukullugu piumalaartunga. Miniup Amerikami inunera pillugu allaaserisaqarnissani siunniukkamiuk Amerikamut paasisassarsioriartortariaqarsimanerluni. New Yorkimiilaartunga, New York Public Library, New York Bibliotekimiippunga. Aammalu New York Historical Society. Aammalu illoqarfik angivallaanngitsut upstate New Yorkimiipput, Cobleskill, New York, aamma Lawyersville, New York. Taavungaarpunga taamani, Minik taakani najoralaarpunga. New York Citymiillu, Cobleskillmiillu, Lawyersvillemiillu, tamarmik New York Statemiipput. Minik najoralaarsimajuk taakani tamaani. Taava taavungaartunga bibliotekini, aammalu utoqqanik aperisarlunga Cobleskillmiittuni, aammalu Lawyersvillemiittuni aperisarlunga Minik paasinerorusurlunga. Aamma Washingtonimoortunga, US National Archive, paani pitoqqani takujartorlunga. Aammalu Pittsburgh, New Hampshire-mut. Avanersuarmioq Minik meeraanerminit Amerikami alliartorpoq. Peroqami Amerikamiutullu inuulerami kalaallisut misigissuseqarsimanersoq Ken Harperip immikkut paasisaqarfigisimanerlugu. Misigisimagaluarpoq kalaaliuvoq ila. Kisianni kalaallisut oqaasini puigorput oqaaseq tamaani. 1909-mi uterami Kalaallit Nunaannut ila Thulemut oqaasinni puigorsimavai. Kisianni tuaviorluni ilikkarpai. Minik Amerikami New Yorkimi atuarsimavoq Amerikamiutut kigutit nakorsaatut ilinniarumagaluarluni aamma. Aap. Minik pikkorissupilussuusimagunarpoq. Pikkoripput assut. Assut. Naammassisaqarpa? Naamik. Aamma sivikitsunnguami Manhattan College-mi ilinniaraluarpoq kisianni naammassinngilluni. Ja. Taava Minik New Yorkimi ujarsimavat aamma immaqa Amerikami allami. Illoqarfinni allani Minik angalasimagaat. Minik. Alliartorluni Minik William Wallace-mi soorlu ataataqarluni, ataatannguagilluniu, aajarsioqattarput Lawyersville, New York-mi. Ila New York City-mi ungasittigivoq immaqa 200 miles. Lawyersville-mi aammalu Cobleskill-mi aajarsioqattarput. Aamma naluara alliartorluni allammuaqattalaarpaa kisianni Lawyersville, Cobleskill aamma New York City. Taava utersimagami 1916-mi kisianni allammuaqattarpoq. Atuagaq atuarlugu Amerikamiut inoqatimi takornartat inuttut misigissuseqarneranit apeqqusiinngilluinnartarnerat ersarippoq. Ken Harperilu Miniup misigisimasaasa sakkortoqisut ilaannit oqaluttuarluni nangippoq. Ja, Minik taama New Yorkimi najugaqarluni suli American Museum of Natural History-mut, museumut iserami. Ataatami timinga takuvaa ila sauningit, skeleton. Takuvaa atlersimiuvoq Qisuq Avanersuarmioq. Taava Minik soorunami nuannerinngikkaa. Nuannaanngitsoq assut aamma oqartalaarpoq museum administrationimut, Qisup saavningit peertaarkullugit, anittitaarkullugit, museumi iluveertaarkullugit, kisianni angertaalaarnngitsoq. Ken Harper, una atuagaq Minik, Give Me My Father's Body Again imaattoq, oqaatsini assigiinngitsunik naqinneqarpoq. Malunnarpa aamma kalaaliunngitsunik Europamiunik soqutigineqartoq? Soqutigineqarpoq, assut soqutigineqarpoq, sakkumeersimavoq ila. Europamiut soqutigivaa assut, una franskisut sakkumeerpoq 1997. Aamma siulliulluni franskisut, aamma una tulleriiarulluni franskisut taava sakkumeerpoq. Aamma 1998 sakkumeerpoq spanskisut. Barcelona, Spainimi sakkumeerpoq. Aamma ukianngorpat, ukiarsaanngorpat tyskisut sakkumeerniarpoq. Kalaallit arlallit, kalaallit amerlasuut tusartarpakka atuarsimasut uuminnga. Takorloorsinnaagaa eqqarsaatigaa filminngortissinnaanerlugu. Taanna soqutigineqarnerluni filminngortissinnaanissaa soorlu. Amerikamiut Kevin Spacey isiginnaartitsisartuuvoq, ila actorinngorluni. Angeqatigiissimavugut filmiliorullugu Minik pillugu. Kisianni naluara suli qaqugu piniarmagaat. Kisianni angeqatigiissimavugut. Taava imaappa aamma Qaanaami filmiliussavisi? Naluara. Naluara. Piviusorsiussappami immaqa aamma Qaanaamukartariaqassaaq. Aap, aap, taama isumaliorpunga. Kisianni naluara suli nani filmiliorniarmagaat. Filmiliortoqassappat Minik kalaaliussava aamma? Naluara. Illit takorloorsinnaaviuk, eqqarsaatigisinnaaviuk illit? Isumaliorpunga Minik ila kalaaliulluni pitsaaneruniarpoq. Kisianni tamakkua Kevin Spacey suleqatigiit qanoq isumaqarniarmagat naluara. Ukausiussimanngitsoq suli. Ken, naggataata tungaatigut Minik suliaraat allanik suliaqarnissat takorloortarpiuk, eqqarsaatigisarpiuk? Atuagaliuerusorpunga suli allanik ila nutaamik, kisianni pivissaqanngillanga tuaviorpallaaqattaarpunga. Kisianni atuagassat amisuugaluarput tamaani ingerlaraluarlutik, kisianni allanngilakka suli. Allarpalliaraluartunga canadisk inuit pillugit, tamakkua ataqarput ila nuliariit Hannah and Joe, nuliariinngujuk Hannah aamma uiga Joe, Ipeervik. Tamakkua Charles Francis Hallimi ilaulaartoq 1860-kkunni aamma 1870-kkunni, 1870-mi suersaq kalaaleq ilagillugit. Tamakkua unikkaanngit allarpalliaraluarpakka kisianni qaqugu innerniarmagat naluara pivissaqarpallaarama. Ken Harperip atuakkiaa Give Me My Father's Body soqutigineqarluarsimaqisoq paasinarpoq. Oqaatsinullu assigiinngitsunut sisamanut nutserneqarsimalluni. Minik taama saqqummersimavoq qallunaatut, tuluttut, franskisut, spanskisut, aamma tyskisut saqqummerniartoq. Kisianni kalaallisuunngunngitsoq suli, aammalu inuktituunngunngitsoq suli tamaani Canadamiu inuktitut ila nerioraraluarpunga kalaallisuullu inuktitullu saqqummerniartoq qaqugulluunniit. Kia suliarissava? Naluara. Naluara. Perusukkaluarputit? Perusukkaluarpunga ila, perusukkaluarpunga kalaallisuunngortitaq oqullugu, aammalu inuktituunngortitaq oqullugu. Kisianni kia suliarissava naluara. Isumaliugaluarpunga pequllugu. Paasinartoq. Ken Harper nunatsinniippallaarsimanngikkaluarluni kalaallisut oqaloqatigineqarluarsinnaavoq, taamatullu oqaatsigut ikkarnaateqarpallaanngitsumik atorsinnaallugit. Neriorpunga ukausikka paasinarsinnaavoq kalaallinut. Kalaallisut oqarneq, ila kalaallisut oqanngilagit sivisuumik. Tamaani Canadami inuktitut oqaqattaraluarpunga kisianni Kalaallit Nunaannut tikeraanngilanga sivisuumik. Immaqa ukausit ilaat paasinanngitsut, aamma ukausit ilaat puiguuppakka. Kisianni neriuppunga paasinarsinnaavoq. Qujan.